Цӕмӕй худ скӕнӕм, уый тыххӕй нӕ хъӕуы къуымбил. Мӕнӕ мӕнмӕ ис морӕхуыз къуымбил. Хуыздӕр вӕййы, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, куы йӕ лхӕнат, дуканийы фыст уыдзӕни ленточный, зӕгъгӕ, уый мӕ ӕнцондӕр архайын у, худ куы кӕнай, уӕд. Нӕ уый та цахӕм къуымбил балхӕнат, уӕ зӕрдӕмӕ цахӕм цӕуа, ахӕм бон у райсын. Ӕвӕрӕм ӕй мӕнӕ тымбылӕй, цӕмӕй уый фӕстӕ къаддӕр лыг кӕнын бахъӕуа. Мӕ йын йӕ уӕрх ӕвӕрӕм. Хъуамӕ раздӕр-иу афтӕ дзырдтой, хъуамӕ дын цыппар ӕнгуылдзы, зӕгъгӕ, уа, афтӕ хъуамӕ ӕрвӕрай къуымбил. Мӕ мӕнӕ афтӕ ӕрывӕрдтон, мӕ мӕнӕ кӕсын цыппар ӕнгуылдзы. Мӕ цыппар ӕнгуылдзы сты амӕн уӕрх. Мӕ афтӕмӕй ӕрывӕрдтон тымбылӕй. Иу у ӕртӕ ӕвӕрды кӕнын ӕмӕ хъуамӕ кӕрӕдзийы сӕртӕм нӕ афтӕ ӕрбадой. Уый фӕстӕ йӕ куы уӕрдӕм, нымӕт куы кӕнӕм, уӕд уыдон кӕрӕдзийы хуылфы ацӕуынц ӕмӕ уый тыххӕй вӕййы тынг хъӕбӕр ӕмӕ йӕ нӕ бон уый фӕстӕ аскъуынын нӕ уыдзӕн, куы нын бахуса ӕмӕ нын дзӕбӕх куы рлӕууа, уӕд. Ӕцӕг худ афтӕ вӕййы, куы йӕ скӕнай, уӕд дзы дон куы ныккӕнай, уӕд дзы дын дзы хъуамӕ дон ма ракӕла. Той у тынг хорз нымӕт ӕвӕрд худӕн. Мӕ мах дӕр афтӕ ӕрӕвӕрдтам, мӕ ай у, куыд фӕзӕгъынц, уырыссагау нӕ заготовка, ай нын йӕ райдайӕн. Кӕмӕн ӕй кӕнӕм, мӕнӕ мах кӕнӕм йе ргыццыл лӕппуйӕн, ӕмӕ ӕрывӕрдтам, йӕ мын йӕ уӕргъ уыдзӕн йӕйас. Дынджыр уӕм ма кӕсӕд, уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ тӕфтоныл куы ркӕнон ӕмӕ йӕ уӕрдын куы райдайон нымӕт, уӕд нымӕт тынг ӕрбады. Мӕ амӕн йӕ 10 сантиметры ацӕудзысты. Мӕ уыдзӕни гыццыл къаддӕр. Уымӕ гӕсгӕ, кӕд ӕй гыццыл лӕппуйӕн кӕнын, уӕд цӕстмӕ гӕсгӕ йӕ зонын ӕмӕ йын ӕй скодтон йӕ сӕрмӕ гӕсгӕ. Ӕнӕуый та райсӕм, сбарӕм сӕрӕн йӕ уӕрх, мӕ уымӕ гӕсгӕ райсдзынӕ уый фӕстӕ. Мӕнӕ мӕнӕн у пластмассовый, фӕлӕ-иу раздӕр скодтой къуыдыртӕ хъӕдӕй. Ӕмӕ уыдонмӕ гӕсгӕ-иу ӕй ӕрывӕрдтой ауыл. Ӕнӕуый та йӕ цы худтӕ кодтой фыййӕуттӕ, ӕмӕ йӕ фыййӕуттӕ та бынтондӕр кодтой сӕ уӕрагыл. Афтӕ-иу ӕвӕрдтой тӕфтоныл ӕркӕн, сапон, ауӕрдӕй ӕмӕ йӕ уӕрагыл ӕрывӕрдтой. Мӕн-иу йӕ сӕр ууыл кодтой. Абонӕй мах тынг рӕсугъд кӕнын байдыдтам, цӕмӕй йыл рӕсугъд кӕрӕттӕ уа, цыдӕрӕттӕ йыл скӕнӕм, нывӕфтыдтӕ йыл бафтауӕм, фӕлӕ ӕнӕуый йӕ куысты рӕстӕг та ахӕм уыди. Фыййау йӕхицӕн акодта. Фысӕн йӕ хъуын ралкы, иууылдӕр йӕ цуры ӕмӕ конд. Йе рдарддӕрӕй тӕвддонӕй райдайӕм кӕнын. Цас тӕвддӕр вӕййы нӕ дон, уыйас хуыздӕр. Мӕнӕ йӕм ӕртӕккӕ бакӕсдзыстут, куыд ӕрбаддзӕнис. Мӕ ма мын иу гыццыл уӕхдӕг дӕр аххуыс кӕндзыстут. Ну, уый гыццыл чызджытӕ куыд вӕййынц? Бадыс ӕмӕ дӕ мады мадмӕ кӕнӕ дӕ фыды мадмӕ кӕсыс, уый цыдӕртӕ хуыйы ӕмӕ йын ды дӕр кӕмдӕр ӕххуыс кӕныс, уый дӕр дын цыдӕртӕ амоны, мӕнӕн дӕр мӕ райдайӕн афтӕ уыди. Фӕлӕ 11 азы мыл куы цыдис, уӕд скъоламӕ нӕ сыхӕгты ус ӕрбацыд ӕмӕ райдыдта ахуыр кӕнын, сыллӕхстӕ кӕнын. Уымӕй ис зӕгъӕн, уый уыди мӕнӕн мӕ фыццаг, куыд фӕзӕгъынц, профессионалон куыст. Уый нӕ сахуыр кодта сыллӕхстӕ кӕнын, мӕ сӕ фыццаг хатт скодтам Джызӕлы клубӕн. Мӕнӕ фыццаг сыллӕхстӕ рауадысты уырдӕм. Ер вот 11 азы мыл куы цыдис, уый фӕндзӕм кълас. Уӕдӕй нырмӕ мӕ куыстытӕ райдыдтой кӕм клубы, кӕм ӕндӕр ран, кӕм сценӕйы, афтӕ фӕзын-фӕзын кӕнын байдыдтой. 2018 азы нӕм ӕрбацыди, фехъусын нын кодтой, Алана Бзарова кӕны ахӕм ахуырады куыст ӕмӕ загътой, кӕй фӕнды, уыдон иууылдӕр ӕрбацӕуӕнт, зӕгъгӕ. Ме куы фехъуыстон, уӕд ӕз дӕр уырдӕм бацыдтӕн ӕмӕ фыццаг райдыдтам кӕнын мах дӕр палантинтӕ. Стӕй уӕд уый фӕстӕ адӕм куыд ӕмбырд кодтой, афтӕ фылдӕр райдыдтой дзурын мӕ нӕхимӕ, ирон адӕммӕ дӕр куы уыдис, ахӕм къухми мӕ йӕ тӕккӕ хуыздӕр сӕ бафӕндыди кӕнын мӕнӕ ацы нымӕт худтӕ. Мӕ Аланы райдта агурын, чи зоны, ахӕм худтӕ кӕнын. Мӕ афтӕ разындис, ӕмӕ Хуссар Иры иу хорз сылгоймаг Светлана, зӕгъгӕ, ӕмӕ нын уый уыцы къухми бацамыдта. Ӕмӕ йын тынг мӕ зӕрдӕ ӕнӕниздзинад зӕгъы, бирӕ азты йӕ къухтӕ фӕрнӕй фӕдарӕд, мӕнӕ уый сахуыр кодта йӕ ацы нымӕт худтӕ кӕнын. Нӕхимӕ мӕ фыд ме фсымӕртӕн сӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Уыдонӕн се мбӕлттӕн дӕр фӕцыди, мӕ загътой, махӕн дӕр скӕ. Мӕ афтӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ куы иу, куы дыууӕ скӕнын. Ӕмӕ цӕмӕй ӕз дӕр ма фесӕфон ацы дӕсныдзинад, уый тыххӕй ӕз дӕр фӕкӕнын ацы къухми. Ерӕй мӕ дзӕбӕх ныххуылыдз кодтам, сапоны мӕнӕ йӕ дзӕбӕх ныссапон кодтам. Мӕнӕ бон райсын, райсдзыстӕм мын ахӕм хӕцъил. Вот. Ӕмӕ мӕнӕ ер куыд фӕзӕгъынц, современные технологии раздӕр-иу ӕй райдыдтой ӕууӕрдын, фӕлӕ ныр мӕнӕ ахӕм шлифовальный машинӕ райсӕм, машинкӕ, мӕ йӕ райдайӕм ямӕй кусын. Так не равдисдзынӕн, куыд мӕнӕн ай нӕ куыст бирӕ фӕкъаддӕр кӕны. Кӕд раздӕр-иу ӕй сахаты уӕрстой, уӕд ӕй ныртӕккӕ 10 минуты ма фӕкъаддӕр уыдзӕнис. Ӕмӕ йӕ афтӕ бирӕ нал ӕууӕрддзыстӕм. Ноджы мӕ хуызӕн лыстӕг чызджытӕ. Афтӕ йӕ куы фӕкӕнон, уӕд 10 хатты ацырдӕм хъуамӕ рацӕуон, стӕй уый фӕстӕ мын ацырдӕм райдайдзынӕн кӕнын. Ӕмӕ уӕд куыд ӕмбӕлы, афтӕ мын ӕмпылын байдайдзӕнис. Фӕлӕ хъӕр кӕндзӕн ныртӕккӕ, мӕн бахатыр кӕнут шлифмашинӕ. Куы райдайӕм афтӕ уӕрдын, уӕд мӕнӕн уый се ппӕт зындӕр мӕм уый фӕкӕсы. Уый тыххӕй кӕнӕ ме фсымӕрӕн, кӕнӕ мӕ фыдӕн фӕзӕгъын, мӕ мӕм уый фӕкӕсы, цӕмӕй йӕ ауӕрда. Ӕвӕццӕгӕн, ну, тыхӕн фӕхъӕуы, цӕмӕй йӕ ауӕрдай. Стӕй цы дзаума кӕнай, стырдӕр дзаума куы вӕййы, уӕд уый фылдӕр уӕрдын фӕхъӕуы. Амӕн йӕ къуымбил у ахӕм тӕнӕг нӕу, мӕ уый тыххӕй ауӕрдынӕй фӕхъӕуы, цӕмӕй йӕ хуыз райса, цӕмӕй йӕ рӕсугъд ӕрвӕрон, уый тыххӕй йӕ фӕхъӕуы ауӕрдын. Рагзаманты йӕ цы нымӕт худтӕ кодтой, ӕнӕуый фыййауы худ нӕ уыди, мӕ уый ӕнцон акодта фыййау. Йӕ цуры цы дзаума уыди, нымӕтӕм уыди, къуымбилӕм уыди, кӕдӕм сапон уыди, уӕд хорз, кӕдӕм сапон нӕ уыдис, уӕд фысы мицъыра йӕ цуры, ӕмӕ уымӕн дӕр ахӕм миниуӕг и. Уый дӕр ӕй ууыл ӕй куы ркӕнай, уӕд ӕй ӕнцондӕр ауӕрддзӕни. Кӕд уый куы нӕ уа, уӕд фыййӕуттӕ дзӕбӕх хъӕддых адӕм нӕ уыдысты ӕмӕ уыдон рӕвдз-рӕвдз ауӕрстой, цӕмӕй йын худы хуызы уа, уый тыххӕй та-иу йӕ уӕрагыл ацамадта. Афтӕ ӕнцонӕй-иу нымӕтхуд акодтой. Фӕлӕ басылыхъхъытӕ, нымӕттӕ, уыдонӕн-иу цалдӕрӕй ӕрӕмбырд сты, иу, ӕртӕ, цыппар, фондз сылгоймаджы. Мӕ-иу афтӕмӕй ӕрбадтысты мӕ-иу иумӕ кодтой. Мӕ ис махмӕ зарӕг, нымӕтуӕрджыты зарӕг, зӕгъгӕ. Мӕ-иу нымӕт куы кодтой, уӕд-иу куы уӕрстой, уӕд-иу уой дӕр зарыдысты. Цӕттӕ у. Мӕнӕ ма ӕртыккӕ иу гыццыл сапон бакӕнӕм, цӕмӕй мын хуыздӕр йӕхи равдиса. Мӕнӕ афтӕ ракӕндзыстӕм. Сапоны руаджы мӕнӕ ацы хъуын чи у, фысы хъуын, уый хуыздӕр кӕрӕдзиуыл баныхӕсы, ӕнцондӕрӕй. Раздӕр-иу сапон уыйас кӕм уыди, ноджы фыййӕуттӕ хохы уым кӕмдӕр уӕле, мӕ-иу фысы мицъыра райстой, мӕ-иу йӕ бакодтой. Тӕф нӕ кӕн, уымӕн мӕ фӕстӕ хорз цӕхсдзынӕ. Стӕй раздӕр хохы фыййӕуттӕ хорз зыдтой, дӕттӕ куыд доны цы тых и, уый. Иуӕй-иу дон хохӕй ахӕмимӕ дзы ӕрмӕстдӕр ис нымӕттӕ хсӕн. Назӕнӕй нӕ, фӕлӕ-иу дзы нымӕт цӕхсадтой. Мӕ-иу ӕхсадтой ӕрмӕстдӕр сӕрды. Зонгӕ йӕ кодтой, ацы доны ис сӕрды мӕнӕ ацы нымӕттӕ хсӕн, уый. Донӕн йӕхи мидис афтӕ куыддӕр-иу сси сӕрды мидӕг. Иннӕ афӕдзы дӕргъы ӕнӕуый доны хуызӕн калд. Нуазгӕ дзы тынг нӕ кодтой, фӕлӕ-иу мӕнӕ зыдтой йӕ. Чи хохы, чи царди бынаты, уый хорз зыдта, кӕцы донӕй нуазӕн и, кӕцы доны хсынӕн хуыздӕр у, кӕцы донӕн цы кӕнӕн и. Ӕмӕ-иу уӕд ацы куыстытӕ кодтой. Дарддӕр ӕртӕккӕ байтаудзыстӕм мӕнӕ хӕцъил ӕмӕ йӕ райдайдзыстӕм ӕууӕрдын. Мӕн тӕккӕ фӕкӕсдзынӕ иу гыццыл, цӕмӕй йӕ баууӕрдӕм. Хорз? Мӕнӕ йӕ ахӕм шлифовальный гыццыл станок кӕй федтат, уымӕй ӕнцондӕр у. Уый уыцы нымӕтӕн йӕ бын ӕвӕры ӕмӕ ӕнцондӕр вӕййы кӕнӕн. Йе ног технологитӕм къухӕй куы кӕнай, уӕд дзы бирӕ цыдӕр ног дзаумӕттӕ нӕ фӕзынди. Мӕнӕ йӕ рӕмыз райстон, йӕ быны раздӕр-иу уыдис, къуыдыр кодтой хъӕдӕй, ныр ӕй ис скӕнӕн пластмассӕ. Йӕ хуыздӕр цы у? Хъӕд хуылыдзимӕ куы вӕййы, уӕд кӕм нӕрсгӕ кӕны, кӕм бадгӕ кӕны, пластмасс дыууӕрдӕм нӕ кӕны, куыд у, афтӕмӕй баззайы. Ис ахӕм сухое валяние. Раздӕрӕй гыццылдӕр хуызӕн судзинтӕй кодтой, ныр судзинтӕ гыццыл сӕ хуыз аивтой, ӕмӕ уыдонӕй ӕнцондӕр кӕнӕн у. Ноджы раздӕр кӕд иу кӕнӕ дыууӕ судзины уыди, уӕд ныр куы бакӕсай, уӕд вӕййы иу фондз-ӕхсӕз судзины. Мӕ сӕ ноджы лыстӕгдӕр ис скӕнӕн уыцы куыстытӕ. Мӕн фылдӕр Йӕ сын ног дзаумӕттӕ, ног технологитӕ ис фабрикӕйы. Уым кӕнынц фылдӕр уыдонӕй. Мӕнӕ афтӕ къухми, афтӕ бирӕ нӕй. Куыд уыди, афтӕ может иу дыууӕ дзаумайы дзы ногӕй фӕзынди, ӕндӕр йедтӕ нӕ. Иннӕ куыд уыди, афтӕ баззади. Раздӕр хуызӕн куы кӕнӕм, уӕд исӕм, раздӕр цы дзаума истой, уымӕ. Къуымбил ныр бирӕ алыхуызӕн къуымбилтӕ фӕзындис, уымӕн ӕмӕ фабрикӕтӕ алыхуызӕн кӕнд кӕнынц. Ӕмӕ уыдонӕй ис пайда кӕнӕн, фӕлӕ уал кӕд дӕ мӕнӕ афтид нымӕт худ кӕнын фӕнды, уӕд ӕй раздӕр бавзар. Уыцы нымӕтыл ацы къуымбилы сбаддзӕн ӕви нӕ. Уымӕн фӕлмӕнӕн йӕ бон уӕвын у, фӕлӕ йын йӕ хуыз йӕ бон у мӕ ма райса. Уымӕн ӕмӕ уый уагътой, цӕмӕй уӕллаг дзаума скӕнай ӕмӕ уый тӕнӕг цӕмӕй уа, пъалто тӕнӕг цӕмӕй уа, уымӕн ӕй скодтой барӕй. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ай у схъисдӕр, уый та бынтон фӕлмӕн. Палантинтӕ кӕнынӕн дӕр тынг фӕлмӕн къуымбил исынц. Уыцы къуымбилӕй мын ахӕм нымӕт худ скӕнын зын у. Уӕддӕр нӕ хъӕудзӕни, цӕмӕй йыл бирӕ рывӕрӕм, уыцы къуымбил ӕмӕ йӕ ныккӕна, ныннымӕт кӕна. Кӕннод мӕнӕ ахӕм ӕртӕ хатты рывӕрдтам нӕ къуымбил. Эр уыцы тӕнӕг къуымбилӕй та мӕ цал хъӕудзӕн рывӕрын, цӕмӕй мын ахӕм йӕ хуыз райса, уый тыххӕй. Мӕ Фӕлтау уыцы тӕнӕг къуымбилӕй ис райсӕм ӕмӕ нӕм нывӕфтыдтӕ скӕнын. Афтӕ ис скӕнӕн мо рӕсугъддӕр уыдзӕни. Стӕй уӕд иннӕрдӕм ӕрзылдтам, цӕмӕй нын дзӕбӕх уа. Айрӕй федтай, цӕйас ссидта, цӕйас уыдзӕн, цӕйас уыдзӕн. Мӕ та мын афтӕ атыхтай. Мӕ та йӕ ацырдӕм дӕр афтӕ. Шерсть измерять в нанометрах. Ӕрдынӕй куыд зӕгъон иронау, нӕ зонын. Фӕлӕ мӕнӕ йӕ мын хъӕуы 20 нанометров. Если в измерениях его. Ӕнӕуый та йӕм куы бавналай, уӕд хъуамӕ къуымбил уа сыгъдӕг, фӕлмӕн, схъис дзы, цӕмӕй ма уа, уымӕн сӕрыл конд нӕ вӕййы ӕмӕ цӕмӕй сӕр ма хӕра. Нымӕт худ сӕр никуы хордта. Раздӕр-иу ын райстой тинтычъи хуындис. Ахӕм-иу райстой ӕмӕ-иу уымӕй дӕр скодтой. Ӕмӕ-иу уыди фӕлмӕн ӕмӕ-иу хӕргӕ нӕ кодта. Ацы нымӕт та хъӕуы дзӕбӕх куы райсынц уыцы къуымбил, уӕд ӕй цӕхсын хорз хъӕуы, бапирын ӕй хъӕуы, ӕмӕ цӕмӕй фӕлмӕн уа, ӕмӕ фӕстӕ куы дарай, уӕд дӕ цӕмӕй хӕргӕ ма кӕна ӕмӕ дын ӕнцон дарынӕн уа. Ахӕмӕй йӕ хъӕуы райсын. Ирӕй мӕнӕ нырыккон нымадӕй куы кӕнӕм, уӕд 20-22 нанометров. Мӕнӕ ацы нымӕтхудӕн. О, йын дзӕбӕх бады, мӕ йын хорз у. Фабрикӕйы рауадзы цалдӕр хуызы. Мӕ дзы иу хуыйны рулонный. Мӕнӕ афтӕ рулоны хуызон райтаудзынӕ. Мӕ уымӕй ӕнцондӕр кӕнӕн у. Уый райстай, рапухӕй кодтай, цӕмӕй къухӕй афтӕ ӕрнадтай ӕмӕ йын йӕ хуыздӕр ӕрӕвӕрдтай, уымӕй ӕнцондӕр у. Ер иннӕ къуымбил куы райсай, иннӕ та хуыйны ленточный, уӕд уый та лыстӕгдӕр вӕййы ӕмӕ уый уже ӕвӕрын фӕхъӕуы. Ӕмӕ уымӕй уымӕ ӕнцондӕр равӕрын у рулонный. Уый уымӕн йӕ уӕргъ у фӕндзай сантиметры. Ерленточныйӕн та 15 сантиметры. Ӕмӕ уымӕй ӕнцондӕр у ӕндӕр сӕ куысты дарддӕр сӕ куыст иу хуызӕн цӕуы. Интернет ахӕм хорз у, мӕ дын алцыдӕр, алкӕцыдӕр ӕрбахӕсдзысты. Стӕй нӕ сыхӕгтӕ Кабарда дӕр хорз сты, куы Кабарда куы нӕ уӕд Дагестанмӕ дӕр ис, мӕ уыдон дӕр скӕндзысты, стӕй Хуыцауы фӕндӕй кӕд нӕхимӕ дӕр фӕзынид. Уымӕн мӕ бирӕтӕ райдыдтой фыстӕ дарын хохы, ӕмӕ сӕ нӕ хъӕуы, цӕмӕй уыдонӕн дӕр сӕ къуымбил исты фӕуа. Кӕд уаид, кӕдӕй райдаиккой, уыдон дӕр хорз кӕнын. Нӕ ӕрмӕгӕй къуылымпы нӕй. Мӕнӕ сыллӕйӕ вӕййы, фӕлӕ къуымбилӕй нӕ. Ӕртӕккӕ нӕ худ йӕ кӕронмӕ рхӕццӕ и, мӕ йын тӕккӕ кӕнӕм йӕ хуыз. Нӕ нымӕт дзӕбӕх бауорзтам, ӕмӕ йӕ гье рывӕрӕм сӕрыкъуыдырыл. Мӕнӕй хуыйны сӕрыкъуыдыр, мӕ сӕрыкъуыдырыл ӕвӕрӕм. Рывӕрдтам ӕй ӕмӕ йын ӕртӕккӕ кӕнӕм йӕ хуыз. Так. Афтӕ. Ӕмӕ йын ӕртӕккӕ мын адон хъӕудзӕни баууӕрдын. Афтӕ йӕ аууӕрддзысты ӕмӕ ӕртӕккӕ ууӕрддзысты мӕнӕ ацы кӕрӕттӕ. Так, систам ӕй. Ӕмӕ ныртӕккӕ мӕнӕ ацы кӕрӕттӕ чи фӕуы, уыдон мӕнӕ афтӕ райдыдтам ӕууӕрдын.